Hehe, harahiye bandugu. Kandi iyo ndakubwiye je ngo harahiye, haba hahiye nyene. Mu majambo makeya, muri industry yacu haba hagurumanye, baba baduhaye show. Umuririmbyi DJ Fernando, umuririmbyi mwiza cyane w'Umurundi, atanguje umuriro, atanguje beef kandi hagati y'abalegend bacu, abaririmbyi beza cyane b'Abarundi, Sat-B Satura Mabafe hamwe na Big Fizzo Big Farious. Inyuma y'igihe kitari gitoya, aba barinzi babiri b'Abarundi, Big Fizzo Big Farious hamwe na Sat-B Satura Mabafe, babanye neza, babanye bumvikana, babanye bubahana, umwe yubaha uyundi, ku buryo Sat-B yigeze kuvuga mu bitangazamakuru bitandukanye, avuga ngo: "Jewe ubundi Big Fizzo ndamwubaha cyane, haba mu myaka cyangwa se muri music, vy'ukuri ndamwubaha cyane kubera ko ni umulegend, yatanguye jewe ntaratangura, kandi ndamufatira kw'icyitegererezo, ndamufana kandi ndamwubaha." Ku rundi ruhande naho, Big Fizzo nawe akavuga ngo: "Jewe ubundi Sat-B ndamwemera kubera ko ni umukozi mwiza, arakora neza, agakorana ingufu nyinshi n'ubwira bukomeye cyane." Aba baririmbyi babiri bose, Big Fizzo hamwe na Sat-B, bose barakoze cyane mu myaka iheze, ndetse hamwe abafana batangura kubakompara bavuga ngo: "Mbega ninde yoba akaze? Mbega ninde yoba arenze?" Ukaba ushaka kumenya amakuru aramvuye y'ivyo bakoze muri iyo myaka iheze, uhereye kera bagitangura, haba Big Fizzo cyangwa se Sat-B, ni ngaha nyene kuri Achieve Your Dream TV. Ibiganiro vyabo birahari, ibiganiro bivuga urugendo rwa music rw'aba baririmbyi babiri b'Abarundi, aba balegend bacu, Big Fizzo Big Farious hamwe na Sat-B King Sat-B Satura Mabafre. Ubu tuvugana rero, bano baririmbyi babiri bacu b'Abarundi, Big Fizzo hamwe na Sat-B, batanguye guterana amajambo buke buke nyene, amajambo ubona yuko bariko baracuriranira, bavuga ngo: "Jewe ndakaze." Uyundi nawe akavuga ngo: "Ivyo muriko murakora jewe nabikoze kera." Aha ni kuri Achieve Your Dream TV. Reka turebere hamwe kuno vyatanguye neza neza, turebe ijambo rimwe ku rindi mu kiganiro cacu cuno musi, The Update, aho tubazanira amakuru meza, amakuru ameze neza cyane, amakuru atariko ivumbi, amakuru uyumvirije uca umenya kuntu ibintu bimeze, uca umenya ati ibintu bimeze uku nuku. Aha ni kuri Achieve Your Dream TV, kuri mikro muri kumwe na True Boy. Achieve your dreams. Erega byose vyatangujwe na DJ Fernando ubwo yabicisha ku mbuga ziwe asanzwe akoresha, akavuga ngo: "Jewe sinzosubira gusohora indirimbo hataraboneka umuririmbyi n'umwe w'Umurundi akwiza 11 miliyoni ku ndirimbo imwe gusa yiwe." Ivyo akaba yabivuze yisunze yuko indirimbo yiwe Kazima Imana Inkunda imaze gukwiza 10 miliyoni, 10 miliyoni mu kiringo c'umwaka umwe gusa. Mu kiringo c'umwaka umwe gusa imaze kurebwa n'abantu bangana 10 miliyoni. Ivyo rero akavuga yuko ariwe muririmbyi wenyene w'Umurundi amaze guca agahigo gakomeye cyane mu gukwiza 10 miliyoni cyangwa se mu gukwiza amaviews menshi ku ndirimbo amaze gusohora. Akavuga rero yuko atawundi muririmbyi w'Umurundi n'umwe arakora ico kintu. Ivyo bintu rero sasa vyababaje cyane uwitwa Big Fizzo Big Farious, nawe aca postinga bicishe ku mbuga ziwe asanzwe akoresha, aca postinga akavideo gatoya ka 2016 mu gihe yari yatumiwe mu gihugu cy'u Rwanda, yagiye kugurura ibirori bikomeye cyane vya kane, maze acavuga ngo: "Ese ninde amaze gutumirwa mu kindi gihugu kugira ngo aze kugurura ibirori nk'ibi bikomeye cyane?" Reka ndagusomere kunu yishuye DJ Fernando. Yavuze ngo: "Niba wumva yuko usigaye urenze cyane, nawe ntihagire igihugu kanaka kizogusaba kuja kugurura kane nk'umunyamahanga muri ico gihugu." If you know, you know. Bantu Boy. Ukumva yuko uyu muririmbyi Big Fizzo yaciye aganira ubutumwa DJ Fernando ikitaraganya. Umviriza rero sasa ukuntu umuririmbyi Sat-B nawe yaciye abizamwo, yaciye avyivangamwo, maze aca nawe agenera ubutumwa, abugenera Big Fizzo. Umviriza kuntu yavuze abicishije ku mbuga ziwe asanzwe akoresha. Umuririmbyi Sat-B, Satura Mabafre, Satellite, abicishije ku mbuga ziwe asanzwe akoresha, yishyuye umuririmbyi Mugani Desire, cyangwa se tuzi nka Big Fizzo, Big Farious, maze acamwishyura adacishije hirya no hino, acamubwira ngo ubu turi muri 2025, apana 2016. Vuga Sat-B gatatu wumve. Uyu mwaka nuwanje kandi kuvyemera sigisabo. Murumva yuko guys intambara yadutse, ariko atari intambara y'amasasu, ahubwo intambara y'amajambo, kandi amajambo agamije kubaka, amajambo atari mabi namba, ahubwo amajambo yo guterana kuhaje, bavuga ngo hubwo ni jewe ndenze, ni jewe nkomeye, ni jewe nakoze ibi ibintu bikaze cyane. Uyundi akavuga ngo ahubwo ni jewe video zanje zimaze kuba célèbre gusumba izindi video zose z'abaririmbyi b'Abarundi, kubera ko video yanje Kazima Imana Inkunda imaze kurebwa n'abantu bangana imiliyoni 10. Uyundi nawe akavuga ngo ahubwo ubu turi muri 2025, ni jewe nyoboye ku ndirimbo yanje Kirisese n'izindi ziri inyuma ntarasohora, ni jewe nyoboye mu mapiyano yanje, ni jewe ndenze. Ariko nanone Umugani Desire nawe akavuga ngo ahubwo jewe 2016 nari ndabayoboje inkoni y'icuma, ni jewe nakoze amateka menshi cyangwa se amateka akomeye cyane gusumba ayo muriko murakora. Ariko reka ndakwibutse yuko uyu Big Fizzo si ukuvuga yuko n'ubu atariko arakora amateka, n'ubu ariko arayakora, ariko nanone akavuga yuko ayo yakoze muri 2016 ariyo nyene novuga yuko ariko ariratira cyane, cyangwa se yoba ariko aragaragaza yuko arenze cyane, kandi atawundi muririmbyi runaka w'Umurundi arayakora cyangwa se arabigeraho. So murumva rero yuko muri rusange guys, aba baririmbyi bose bacu b'Abarundi babiri bose ni beza, turabizi neza ko ari beza, ariko buri umuntu wese ariko aravuga ngo ni jewe mwiza gusumba abandi. Ariko nanone iki nico gihe kugira ngo abafana ba music yacu ndundi nabo bagira icyo bakoze muri comment. Nico gihe ngo ukomante, uvuge ngo jewe ndabibona uku nuku nuku, uyu ni warenze cyangwa se uyu ni wa akaze, bivanye na vision dufise muri music yacu ndundi. Turafise vision runaka ya 2040 cyangwa se 2060 peut-être, yuko tuzoba tugeze kure cyane rwose muri music, aho ari twebwe tuzoba tuyoboye music muri Afrika, pourquoi pas kw'isi yose. Urumva rero aka kanya nakawe rwose kugira ngo uje muri commentaire, kugira ngo dushigikire music yacu ndundi, music ya Buja Flavor. Ariko guys, tugende buhoro. Uyu muririmbyi Sat B, reka mu kiganiro gikurikira tuze kubicamwo vyose, turebere hamwe amateka, ibigwi bidasanzwe ariko arubaka muri ino misi, na cane cane muri iyi summer ya 2025. Uyu muririmbyi Sat B ivyo ariko arakora ni ibintu bidasanzwe. Reka tuze kubicamwo mu kindi kiganiro gikurikira. Icyo ndagusaba gusa ni kimwe, ni ugukanda subscribe cyangwa se abonner, ndetse udutere intege mu buryo ubu cange buriya, natwe tukomeze tubaha amakuru hirya no hino twisuze music yacu ndundi, music ya Buja Flavor. Ariko nanone n'ayandi makuru turayakugezaho, yaba y'inkino n'ayandi ariko aravugwa hirya no hino ku isi. Turayakugezaho. Icyo usabwa ni kimwe gusa, ni ugutera intambwe ukifatanya natwe. Aha ni kuri Achieve Your Dream TV, kuri mikoro mwari kumwe na True Boy.